Men chethan ni. Aphrangsi neli men Narson Teron. Nangli komat arong si purilo lapen komat PS si purilo? Dak ke Akhoiputa PS. Lapen Chun Teron arong. Chun Teron arong. Acha, labangso tovar la kedamtang ahut CEM pen isi PS along 10 lakh, 10 lakh apoisa laso kam klem pen nephan pi pu labangso ahut si labangso tovar ke bonai ponlo. Lasi ko-an me heno labangso tovar? Tovar keme ke aphrang ateng anvet lo. Latum keklem pen ke akeme netum theklongle. Longle. Neli langbung si non ta kehelat aju ta sak pavok pavang si. Netum karjulong ateng pulote la kam de ne ke atovar ke la quarry dam tovar pina. Lapen laso tovar bonai pu nangtum don ko-an dolo? Pu don phli. Don phli. Don phli lo di laso tovar cheleng. Lapen ha inglong ri kedam atum arnivang ta monit up down lo. Inglong ri kedam atovar lahai aphan si la. Labangso tovar ke thok pon le, laso tovar ke di. Acha. Ante nanglitum dak la donni donthom arat atum pen pi pudunji laso tovar la quarry atum aphan ma mande Karbi Anglong arat atum aphan si na Karbi Anglong Council asor atum aphan si pine puji ma nangtum? Council asor abang ke ahok, dak sanction dolo puta tovar abang mesen nangpo pu abang si nelitum kar-i do. Pine ke pi ke pi-etlo, anong nam ke pi-etlo, akam ke. So, tovar aphan. Anong nam pi-etlo pulo tangte akam mesen nangpo nang ke aphrang ateng. Kecheng ahut atovar kecheleng ateng si non pura dobom. Dobom de. Prek prek sitame poisa abang ke en-etlo. Oh, poisa abang ke enlo pusi netum karjulong. Lasi atovar abang ke mesen asonte pusi netum kar-i. Laso ko tovar lake gari lok, gari kethe lok si cheleng mati. Gari atum aphan nangtum pine puji ma la? Quarry atum abang atovar si bonai nangpo pu jalo netum abang ke. Atovar helat bom neli pute. Helat detlo pute thekthedetlo. Helatji pute atovar abang chibonai asonte pusi mesen. Alangtum asuli nangpo, netum na mesen nangpo atovar abang chehelat. Non ke nangtum cheleng do de langbung langplet asai delo.